Katoa. E rua tau ia e whawhai ana ki te mate pukupuku, kua hurumutu nei a Janie Taiiringa Roimata Bennett, 16 noiho ōna tau, ā, ko ia te tamāhine a tētahi o ngā tino toki o te ao pāpāho Māori, a Hēni Brown. E tangi ngātahi ana tātou katoa i te taha o te whānau i tēnei wā nei, tē taea e te kupu a tairongo, a taihāhā te āta whakaahua ake. Anei rā a Tāroi Black me ngā whakamārama. Kei tua o Pae Maumahara te whetū tārake a Janie Tairina Roimata Bennett, he kōtiro i pānia ki te mate pukupuku ki tōna kōiwi. Kia ora te whānau, thank you so much for all the love and support, I appreciate everything you guys are doing for me. Love yous! Ahakoa nā taumahatana o te wā mōna, Ko tana tūpono ki a ia anō i whai kaha ai ōna mātua a Hēni rāua ko Phil ki te nākau, ki tō rāua inoa anō hoki. He momo māuiui kei taku tamāhine, ana ko te aronga o i te nuinga o te wā ko te aro ki tōna ora. Ko tōna rina kaha i haere ā-wairua ki te takotorana o ōna mātua tīpuna. I te wā i mōhio nei mātou he māuiui kōiwi i taku tamāhine i te mōhio mātou me tuwhera te ngākau. E taimaha ana i runga anō i te mōhio kua ea te taha ki te tiki i te kōiwi, engari he nui kē ngā whakaaro kei roto i a mātou ko taku whānau. Ināianei kei te waha a Hēni rāua ko Phil i te ingoa Te Mate Kōiwi me Te Riu Kōiwi, he maimai aroha mō tō rāua tamāhine kia ora tonu ai i roto i a rāua me ā rāua tamariki. Me te maha o ngā ika. Tara Black, Te Karere.